Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun desloka ba Suisa, hodi partisipa Fórum Ekonómiku Mundiál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun desloka ba Suisa, liuhusi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Comoro, Dili, ho aviaun Citylink, segunda-feira, loron 16, fulan Janeiru, tinan 2023. Xefe Estadu Timor-Leste dehan, eventu espesiál ne'e sai oportunidade hodi halo promosaun ba potensialidade turístika iha Timor-Leste. Iha Suisa, Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei hasoru malu ho alta entidade husi nasaun oioin no investidór balun hodi ko'alia kona-ba programa kooperasaun iha área oioin. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun sei fila fali mai Timor-Leste iha loron 21, fulan Janeiru, tinan 2023. Reportajen Celeste de Jesus, Celestina Fala, Televizaun Timor Post.